Ndiyanamkela ke namhlanje kulo mfanekiso we-multiplication and division yamanani a-negative namanani a-positive. I-multiplication, xa sithetha nge-multiplication sithetha uba siyaphinda-phinda. I-division siyohlulisana amanani a-positive namanani a-negative. Ngoku le nto ilula kakubi bantwana bathandayo. Into ebalulekileyo qha intoba masikhumbuleni umthetho, masizikhumbuze ke ngoku. Xa siphinda-phinda amanani a-negative amabini kuzophuma ntoni? -2 simphinda-phinda nomnye u-2 kuzophuma ntoni? Masiqale sijonge u-2 no-2. Siphinda-phinda u-2 simultiplaye no-2 kuzophuma ntoni? Kuzophuma u-4. U-2 times 2 ngu-4, andithi? Ngoku masijonge le nto yesayini le. I-negative xa simultiplaya ne-negative kuzophuma i-positive. Umthetho ke apha uthi ukuba i-negative xa siphinda-phinda ngelinye inani eli-negative kuzophuma impendulo e-positive. Ihamba njalo ke le nto. Masizame enye ngoku. I-negative xa siyiphinda-phinda, xa simultiplaya nelinye inani eli-positive kuzophuma ntoni? Elinye inani li-negative, elinye li-positive. Negative times positive. Masiphinde sizibekele u-4 wethu. U-2 times 2 ngu-4. Kodwa ngoku i-negative times i-positive izosinika ntoni? Izosinika i-negative sign. Masizibhalele umthetho kwakhona siqiniseke ngento yokuba i-negative times xa siphinda-phinda nelinye inani eli-positive kuzophuma impendulo e-negative. Olandelayo ke umthetho yinto yokuphinda-phinda inani eli-positive nelinye eli-negative. Ngoku nizobona uba iyafana ngqo nale nto esigqiba uyenza apha kulo mzekelo wesibini, qha siwatshintshile amanani. Iyafana ngqo. Yinto yokumultiplayisha, ukuphinda-phinda inani eli-positive nelinye eli-negative. Ayinamsebenzi uzibeke njani. Ithetha uba kuzophuma u-4 njengoba sibonile apha phezulu. Masizibhalele lo mthetho kwakhona. Kubonakala uba xa simultiplaya, xa siphinda-phinda inani eli-positive nelinye eli-negative kuzophuma impendulo e-negative. Singayijonga nangolunye uhlobo le nto. Xa siphinda-phinda amanani ane-signs ezohlukeneyo ezingafaniyo kuzophuma impendulo e-negative, noba sizibeke njani. Ngoku okokugqibela sonke siyayazi into yoba xa siphinda-phinda amanani a-positive kuzophuma impendulo e-positive. Ke kuphume u-4 apha kulo mzekelo. Ngoku masiqiniseke into yoba u-2 times u-2 kuzophuma u-4. U-2 times positive kuzophuma u-negative. Positive times negative kuzophuma u-negative. U-positive times positive kuzosinika u-positive. Xa ningekayiqondi le nto masizame ngokuyijonga ngenye indlela engathi lula. Xa simultiplaya amanani ane-sign efanayo, so u-positive, xa amanani obabini bane-sign e-positive kuzophuma impendulo e-positive. Xa amanani ane-sign e-negative kuzophuma impendulo e-positive. So xa ii-signs ziyafana kuzophuma impendulo e-positive. Xa ii-signs zohlukene zingafani kuzophuma impendulo e-negative. Xa ii-signs zingafani kuzophuma impendulo e-positive. Nikhumbule le nto bantwana endibathandayo, ibalulekile kakhulu. Ke u-1 times 1 uzosinika u-1. U-1 times u-1 uzosinika u-1 naye o-positive. Apha ezantsi u-1 times u-1 xa siphinda-phinda u-1 o-positive no-1 o-negative kuzophuma u-1 o-negative. U-1 xa simphinda-phinda no-1 o-positive kuzophuma u-1 o-negative. Ngoku kuyacaca apha ezantsi ukuba ii-signs azifani. Apha phezulu kuyabonakala uba ii-signs ziyafana kuphume impendulo e-positive. Ezantsi kwaphuma impendulo e-negative kuba ii-signs azifani, bezohlukene. Ngoku nje ithi icace le nto, siyikhumbule, ihlale nca engqondweni. Sizozama ii-examples, imizekelo. Okokuqala masijonge u-4 times u-3. Ngoku apha u-4 times u-3 uzosinika u-12. Masijonge ii-signs ke ngoku, kubonakala uba ii-signs yohlukene, enye i-negative enye i-positive.
Siyakhumbula into yoba kuzophuma impendulo enjani, kuzophuma impendulo e-negative xa ii-signs zohlukene. Ii-times tables nazo funeka nizikhumbule apha, nizikhumbule, ningazilibali uba zibalulekile apha, ziyasinceda. Masibe sizama elandelayo ke ngoku, mhlawumbi u-2 times -7, ne? Ngoku masizikhumbule ii-times table zethu. 2 times 7 uzosinika bani? Uzosinika u-14, andithi? Ngoku ii-signs zombini zi-negative. Thetha ntoni loo nto? Thetha uba kuzophuma impendulo e-positive kuba ii-signs zombini ziyafana. Xa siphindaphinda inani elinesayini efanayo nenye, thetha uba kuzophuma impendulo e-positive. 9 times -5. E-positive siphindaphinda nenani eli-negative. 9 times 5 uzosinika u-45. Ii-signs ziyohlukene, azifani, izosinika impendulo e-positive. Elandelayo ngoku masizameni mhlawumbi mandicinge amanani arayithi apha. U-6 times mhlawumbi u-11. 6 times 11, 66. Minus times minus, positive. Akunyanzelekanga futhi uba simbhale lo plus kodwa siyazenzela nje. Ngoku u-0 times -12 uzosinika ntoni? U-0 xa simphindaphinda noba yintoni izosinika ntoni? Negative or positive? U-0 nikhumbule uba usebenza njalo u-0. Noba simphindaphinde nantoni uzosinika u-0. 0 times noba yintoni, ingaba yigusha, andiyazi, kodwa izosinika impendulo e-positive, ne? Okay. Ngoku masiqhube sijonge i-division. Apha kwi-division umthetho uyafana. Jonga, u-9 divided by -3. Xa sohlulisa u-9 no-3 kuzophuma u-3. 9 divided by 3 uzosinika u-3. Ii-signs azifani. Umthetho uthini? Uthi into yoba kuzophuma impendulo e-negative. So xa sohlulisa u-9 no-3, u-9 umohlula kangakanani? Kangaphi? U-3. Kuzophuma u-3, impendulo ke i-negative kuba ii-signs ziyohlukene, azifani. Masizame enye ke ngoku, u-16 umohlula kangakanani? U-8 umohlula kabini. Ii-signs ziyafana? Hayi, azifani. U-16 u-negative, u-8 u-positive, kuzophuma ntoni? U-negative kuba ii-signs azifani. Utsho njalo umthetho, umthetho ngeke ube rongo. Ngoku masizame enye. U-45 umohlula kangakanani or kangaphi? U-6. Masiqale sijonge nje u-45 no-6. U-45 umohlula kayi-9, u-6 lo. Ii-signs zithini? I-sign ka-45 i-negative, i-sign ka-6 lo i-negative nayo. Ii-signs ziyafana. Umthetho uthini? Uthi uba impendulo ezophuma i-positive. +9 ke ngoku. Masiphinde sizame enye ngoku. Masizame u-0 kwakhona. Sithi 0 divided by -1. U-0 umohlula kangaphi? U-1, 0. U-0 divided noba udivayide nantoni kuzophuma u-0. Kodwa siyayazi into yoba xa sithe awunodivayida into no-0, so awunothi 2 divided by 0. Ayichaneki loo nto. U-4 divided by -1. U-4 umohlula kangakanani? U-1. U-4 divided by 1 uzinika u-4. Ii-signs azifani, andithi? U-4 u-positive, u-1 u-negative, izosinika into e-negative ke loo nto. Ngoku ndinethemba uba ingathi ihleli kancinci engqondweni, nimane nizame ngoku. Zikhona apha kukhani ii-problems endingazenza, nizame ukuzisombulula. Kodwa ewe nimane niprekthiza, nibuyele apha xa nizilibala izinto, xa niwulibele umthetho. Kodwa ke ndinethemba ngento yoba nizohamba kakuhle niyenze lula le nto. Ningandiphoxi ne, bantwana endibathandayo, ningandiphoxi. Nihambe kakuhle, ndiyabulisa.